Ahí se va a sentar. Nii, tere hommikul kõigile, kes vaatavad, kes pärast järele vaatavad, siis on alati seda nii-öelda kõike järele vaadata. Kes mind ei ole enne näinud, siis mina olen Aina ja teen teiega täna ühe sellise jooga, mis on täiesti algajatele, kes võibolla pole mitte kunagi teinud joogat ja tahaks sellega alustada. Aga see esimene samm on alati, et sa ei tea, kuidas seda teha. Siis see on nüüd nii-öelda selline kondikava ja sa võid järgi vaadata seda, et sa saad teha igapäevaselt näiteks hommikul endal mõnuseks äratuseks selle. Sa saad seda nii-öelda meeldetuletuseks, sest kõik ei pruugi algul meelde jääda. Ja see on ka võibolla nendele, kes on kunagi teinud, aga lihtsalt enam ei mäleta. Kunagi nuusutanud natuke midagi ja lihtsalt sulle ei tule meelde enam, kuidas käis päiksetervitus A, kuidas käis päiksetervitus B. Sealt sellised lihtsamad asendid. Nii et teeme seda täna kõike koos. Olen sinuga ja see on kõige lahedam see, kui ma tean, et keegi mind vaatab ja me teeme seda koos. See on selline mõnus tunne. Nii et ole hea, kui sul on matt, sul on matt kindlasti juba rahti rullitud, kui sul seda ei ole, siis sa võid ka vaiba peal teha. Nii et me alustame selja peal, ole hea, tule selgi. Oma matti peale. Jalab vabalt, kui sa tunned, et ala seljal pole mugav, võid jätta ka värdatult. Ja nüüd pane oma parem käsi siia kõhu peale. Vasak käsi südame juurde. Ja nüüd me hakkame hingama. Me kasutame sellist hingamistehnikat nagu nuchai. Ehk niina kaudu sisse. Täidame ennast. Ja niina kaudu välja kurgu põhja. Sisse hingates märka, kuidas sa täidad siit kõhu alaosast, kuni üles rangluuni välja tunnetu, kuidas sa paisud. Välja hingates sa tühjened ülevalt alla, lõpuks liigub naba selja suunas. Jälle sisse hingates märka, kuidas täidad kõhu alaosast, kuni üles rangluuni välja. Välja hingates sa tühjened siit ranglu juurest ülevalt alla, lõpuks liigub see naba selja vastu. Võid vabalt silmad kinni panna, sisse hingates jälle täida. Välja hingates tühjene. Uuesti sisse hingates täida. Välja hingates tühjene. Uuesti proovin natukene seda hingamist pikendada. Välja hingates tühjene. Sina jätka sama hingamisega. Ma lihtsalt räägin natuke siia juurde. See on selline hingamine, mis tekitab kehas sellist korraliku kuumust, soojust ja aitab su meeltel tulla sinu sisse, olla selles hetkes praegu, et sa jõuaksid siia kohale. Et sa märkaksid seda, mida sa teed ja oleksid nii-öelda hetkes. Et see kõik, mis oli, mis tuleb, las see praegu olla. Aga kõik see, mis on nii-öelda praegu, see on oluline. Tee paar hingamist veel. Jälle välja hingates tühjene. Me kurgu põhjas selline kohin, sosin viimane kord. Ja nüüd ole hea. Tõsta käed õlgade kohale, tõsta oma jalad puusade kohale. Ja me teeme randme ja pöia ringe. Et saada need randmed mõnuselt liikuma. Sellised oma tempos, nagu sa praegu tunned. Selline sitika tunne on nagu, et sitikas selja peal ja su jalad käed on seal õhus. Nüüd võtta teistpidi ka. Sest tihti peale on see, et inimestel hakkavad joogatundides need randmed väga tunda andma. Aga hea on algul nad soojaks teha. Natukene sinna liikuvust tekitada soojust. Ja nüüd raputa lihtsalt kõik läbi, võta põlvedest kinni ja tõmba ennast istu. Me liigume siit toanpõlitusse. Teeme mu seljaga soojaks, toeta käed siia õlged alla, põlved on puused all. Ja nüüd selline traditsiooniline lehmakassi asend, kus sa sisse hingates tõmbad oma selja nõgusaks, sabalakke, lõug tõstetud. Välja hingates tõmbad oma selja võimalikult kumeraks, lase pea rippu, saba vaatab põrandasse. Sisse hingates nõgus.
välja hingates kuumer. Sisse hingates nõgus. Välja hingates kuumer. Sisse hingates nõgus. Välja hingates kuumer. Tee paar korda veel, hinge sisse nõgusaks. Välja hingates kuumeraks, nii et see saba liigub ka põrandasse. Sisse hingates läheb saba suunad üles lakke. Välja hingates kuumera. Nüüd ole headus selg neutraalsesse asendisse. Nüüd ma teen sulle peegelpilti, ma alustan, sina alustad paremaga, ma alustan vasakuga. Hinge sisse, tõstab parem käsi üles. Välja hingates liigub keha alt läbi. Hinge sisse jälle üles, natukene pöörama ennast. Välja hingates keha alt läbi. Hinge sisse jälle üles, välja hingates keha alt läbi, sisse hingates nüüd tõsta ja välja hingates too oma koha peale tagasi. Tule vaheta teine, vasak käsi, hinge sisse veel üles, välja hingates too keha alt läbi. Hinge sisse jälle üles, välja hingates keha alt läbi, hinge sisse üles, välja hingates keha alt läbi, viimane kord. Hinge sisse tõsta, pöörad natukene, välja hingates too tagasi. Nüüd poeta varbad, tõsta puusad ja tule kõnni oma kätega jalgade suunas. Võta nüüd küünanukides kinni, lase ennast siia alla rippu. Ja kui sa soovid kiiguta, liiguta, et saaks kogu tagakülg natukene venida ruumi juurde. Ja nüüd jää keskele. Lase käed täiesti vabalt rippu ja tule rullides kumeras neljaga üles. Et need õlad rippuvad ees. Alles lõpus liiguvad õlad taha alla. Väga hea. No nii, tuleb Mati ette otse. Me alustame selliste traditsiooniliste astanga või niassa joogatundidega. Nii-öelda mitte joogatundidega. Päikse tervitusega. Päikse tervituse aaga. Nüüd. Tavaliselt tehakse seda läbi nii A-d 5 korda kui B-d 5 korda. Vaatame, kuidas täna jõuame. Aga esimese ringi teeme nii, et ma ütlen, mis hingamine on ja sa tee vahe hingamise sinna vahele, sest ma seletan natukene seda asendit, et me ei kiirusta, vaid esimene ring on hästi aeglane. Okei, vahe hingamised vahele. Siis nii, me alustame siin, kus su jalad on koos, nii palju kui sa saad, tugev toetus matis. Põlved aktiveeritud, reied tugevad, kõht sees. Ja nüüd siiruta ennast pikaks, nii et sa tunned, et sa oled täiesti siirutatud asendis. Okei. Okay. Sisse hingamine on nii, et sa tood käed peakohale kokku pilk pöialda. Välja hingates me liigume sirge seljaga ette alla, nii et sa oled sirge selg. Nüüd lõpus lased sa kaela vabaks, selja kumeraks ja tõmbad oma nina põlvede suunas. Nii palju kui saab. Sisse hingamise ajal selja sirutus. Võib-olla sul on vaja toetada säärele, kui sa ulatad matis, aga oluline sirutada pilk natukene ette poole ninast. Välja hingates me toetame käed tugevalt maha, kõverdame jalad, et sul on nii-öelda sa saad siit astuda. Taha, selline puuseda leiune hark, toeta põlved. See on leebem variant. Ja kõik see käib välja hingamise ajal käte kõverdusest alla. Võib-olla sa jõuad olla siin, võib-olla sul on vaja minna matti. Okei, okay. Kõik variantid on okei, okay. Künanukid on taga, siruta pöijad. Sisse hingates võib-olla baby kobra, võib-olla üleval pool, vaata kuidas sa saad. Välja hingates toeta varvad ja tule alle vaatavasse koera. Nüüd püsi siin, kael on vaba, traditsiooniliselt tehakse siin 5 hingamist. Märka seda, et kõik see sõrmed on harali, kõik sõrmenukid on maas ja selline tunne, nagu sa tõukaksid ennast peopesadest ülesse. Su käed on pikad, selg on pikk. Nüüd lükka neid õlgasid sinna mati servade suunas. Nii et sa tunned, et õlad lähevad kõrvadest hästi kaugele. Nüüd istmiku luud. Ma teen sulle natuke rohkem küljagamise, et sa saad aru, et need istmiku luud ei vaata mitte matti, vaid need istmiku luud vaatavad sinna üles lae poole. Ja nüüd kandasid, kui sa saad põranda poole, jahad võivad olla põlvast kõverdatud. Eriti neil, kes tunnevad, et selg on kuidagi kumer, ei lähe sirgeks, siis nii pea, kui sa kõverdad jalgu põlvast, sa aitab kohe selga sirutada. Okei, okay. Sisse hingamise ajal vaata ette, tule kõnni või astu kätte juurde, siruta selg.
väljahingamise ajal ettepainutus, nii nagu põlvede suunas. Hinga sisse, too käed peakohale kokku, pilt liigub pöialdale ja väljahingates käed alla. See on üks päikse tervituse A-ring. Ja teeme järgmise natukene kiiremini, sisse hingates käed peakohale kokku. Väljahingates tulee jälle sirge seljaga ettepainutus alla, lase kael vabaks. Hinga sisse, siruta selg, tõsta pea. Väljahingates toeta käed, astu taha, läbi käte kõrvus alla, kellel on vaja, matile. Sisse hingates vii õlad taha alla, kobra või üles vaatav koer või beebi kobra. Väljahingates varbad maha alla vaatavasse koera. Püsi seal, jälle märka seda asendit. Sa pikened kättes seljast, kael on täiesti vaba. Pilkas nabale. Vaata, kuidas sa saad. Mõne jaoks on see väga ebamugav, siis lase lihtsalt olla kaelan mõnusalt vaba pilk sinna varvasse. Hingamine on kogu aeg olemas. Sisse hingates vaata ette. Tule jälle, sa võid tõsta kannad, kõverdada jalad ja astuda siia kätte juurde. Siruta seik, kellel on vaja kõnnib. Välja hingates ette painutus. Hinga sisse, too käed peakohale kokku. Väljahingates käed alla. Me teeme uuesti. Hinga sisse. Käed peakohal koos. Väljahingates ettepainutusse alla. Hinga sisse, siruta selg. Kui on vaja säära, ei mäletad. Oluline sirutada selg. Väljahingates toeta käed. Astu taha. Tule läbi kätte kõverduse alla. Või toetada põlved. Kobra. Võib-olla üles vaatav koer. Kui sa jaksad võtta põlved lahti. Välja hingamine alla, vaatav koer. Kes tunneb siin viie hingamise ajal, et väga raskeks läheb, siis alati võid tulla vahepeal lapse asendisse puhata. See on hästi okei, et sa alati kuulad, märkad ise ennast, kuidas sul praegu on. Nüüd sisse hingates vaata ette, tõsta kannad, kõverda jalad põlvest, hüppa või astu kätte juurde. Siruta selg. Välja hingates ette vajutus. Hinga sisse, too käed peakohale kokku. Välja hingates käed alla. Hinga sisse uuesti käed peakohale kokku. Me teeme veel. Välja hingates ette vajutusse alla. Mäletad, lased kaela vabaks lõpuks. Sisse hingamise ajal siruta selg, tõsta pea. Välja hingates toeta käed, hüppa või astu. Täpselt nii, nagu sina praegu tunned. Võib-olla on toetada vaja põlved, võib-olla on vaja tulla kõhuli. Kobra, beebi kobra üles vaatav koer. Välja hingates alla vaatav koer. Sisse hingamise ajal vaata ette, tõsta kannad, kõverda jalad. Astu või hüppa kätte juurde, siruta selg. Välja hingates ette painutus. Hinga sisse, too käed peakohale kokku. Välja hingates käed alla. Me tegime neli ringi. Nüüd me teeme päikse tervituse B. See algab samamoodi. Jälle esimene ring hästi aeglaselt, ole valmis. Hinga sisse, too käed peakohale kokku, pilt pöialdal. Välja hingates tule ette painutusse alla, samamoodi nagu enne. Ehk on algul sama. Hinga sisse, siruta selg. Välja hingates toeta käed, astu või hüppa taha ja tule läbi kätte kõverduse alla. Sisse hingates kobra või üles vaatav koer, pilk üles, kaelale volte ei lähe. Välja hingamine alla vaatav koer. Nüüd siin muutub, siis see hingates astub paremast jalast samm kätte juurde. Kui sa tunned, et see jalg jääb siia kinni, siis võid alati võtta käega aidata. Tagumise jala kand pane maha, nii et pöid on 45 graadi välja pööratud. Tule üles, kõik on üks hingamine, sisse hingamine. Käed peakohale kokku, pilk pöialdal. Nüüd välja hingates toeta käed, astu taha. Ja tule läbi kätte kõverduse alla. Sisse hingamise ajal üles vaatav koer või koobra, kuidas keegi saab. Välja hingamine alla vaatav koer.
sisse hingates nüüd astud vasakust jalast sammu käte juurde. Toetad kanna taga maha. Kes ei saa kanda, natuke üleval, see on okei. Okay. Käed pea kohale kokku. Välja hingates toeta käed. Tule läbi kätte kõverdus alla. Kui vaja, toeta põlved. Kui on vaja, tule kõhuli. Kobra. Ja nüüd on siin viis hingamist. Kael jälle vaba märka seda istmiku luud, pööra üles lakke. See on üli hea, need päiksetervitused on üli mõnused hommikused äratajad. Sisse hingate selle vaate ette, tõsta kannad, kõverde jalad, hüppa või astu kätte juurde, siruta selg või kõnni. Välja hingates ette painatus. Nüüd kõverde jalad põlvest hinga sisse, too käed pea kohale kukku. Ja välja hingates tuleb üles. No nii, uuesti väikse tervitus peema ja siin esimeses seerias sassid me alustame tooli asendist. Kõverde jalad põlvest hinga sisse, too käed pea kohale kukku. Välja hingates tule ette painatus salle. Hinge sisse siruta selg, tõsta pea. Välja hingetes toeta käed, astu taha, tule läbi kätte kõverduse alla. Kobra, jos tahab põlved lahti üle, siis on üles vaatav koer. Välja hingamine alla vaatav koer. Sisse hingates astu paremast jalast samme ette, kand maha, to käed pea kohale kokku. Välja hingamise ajal toeta käed, tule läbi kätte kõverduse alla. Sisse hingates kobra või üles vaatav koer. Välja hingamine alla vaatav koer. Sisse hingates vasakust jalast samme ette. Kand maha, kõik on üks hingamine praegu. Välja hingates tule. Toetad käed, astud taha, teed kätte kõverduse. Sisse hingates kobra. Välja hingates alla vaatav koer. Püsi viis hingamist seal. Sisse hingates vaata ette, tõsta kannad, kõverde jalad, hüppa või astu kätte juurde või kõnni, siruta selg. Välja hingates ette painatus. Kõverde jalad põlvest, tooli asend, hinga sisse, too käed pea kohale kokku, pilk pöialle. Välja hingates tule üles. Teeme veel. Hinga sisse, kõverde jalad põlvest, tooli asend. Välja hingates tuled ette painatus saadud. Hinga sisse siruta selg, mäletad kelle vaes äärel. Välja hingates toeta käed, astu taha või hüppa läbi kätte kõverduse alla. Sisse hingates kobra, kellel sobib üles vaatav koer. Välja hingamine alla vaatav koer. Sisse hingates paremast jalast samme ette, kant aga maha. Käed pea kohale kukku, pilk üles on sõdalane üks. Välja hingates toeta käed, sule läbi kätte kõverduse alla. Sisse hingates kobra, välja hingamine alla vaatav koer. Sisse hingates vasakust jalast samme ette, kand paned aga maha, puus on otse, ülakeha on otse, hingad. Ja välja hingates tuled läbi kätte kõverduse alla. Kobra või üles vaatav koer, hingad sisse. Välja hingamine alla vaatav koer, püsi seal. Ehkä seda, et kõik see kael on vaba. Kui on vaja, mäletad lapse asend. Sisse hingates vaata ette, astu või kõnni kätte juurde, siruta selg. Välja hingamise ajal ette painutas. Kõverde jalad põlvest hinga sisse, too käed pea kohale kokku. Välja hingates tule üles. Me teeme ühe korra veel. Hinga sisse.
tooliasend, käed pea kohale kokku. Välja hingates jätab ainutusse alla. Hinga sisse, siruta selg, tõsta pea. Välja hingates toeta käed, hüppa või astu läbi käte kõrduse alla. Kobra või üles vaatan koer. Ja välja hingamine alla vaatan koer. Sisse hingates astu paremast jalast samme ette, vasaku jala kantaga maha. Tuled üles käed pea kohale kokku. Välja hingates toeta käed, tule läbi käte kõrduse alla. Sisse hingates kobra või üles vaatan koer. Ja välja hingamine alla, vaatan koer. Sisse hingates vasakust jalast samme ette kandma, aga käed pea kohale kokku. Välja hingates toeta käed, tule läbi kätte kõverduse alla. Näed vaikselt hakkab soojaks saama. Välja hingates alla, vaatan koer. Nüüd püsi seal paar hingamist. Viis valetasin. Mõtted läksid korraks kassile. Sisse hingates vaata ette, hüppa või astu kätte juurde. Siruta selg. Välja hingates ette painutus. Kõverde alad põlvest tooli asend, hinga sisse. Ja välja hingates, tule üles togeda alla. No nii, väikse tervitused tänaseks tehtud. Me teeme ühe kolmnurga asendi veel. Okei, ja siis lähme nii-öelda venituste juurde. Astu oma paremast jalast taha. Ja nüüd see hargilaius on sinu ühe käepikkus. Käed on õlgade kõrgusel. Nüüd pööra oma parema jala varbad sinna taha poole. Okei. Puus on otse, et see puusest kaasa ei pööra, puus jääb otseks siin. See on kolmnurga A-asend. Hinga sisse pikene taha. Välja hingates nüüd, kas su käsi ulatab siia säärele jalalabale või ulatad võtta luku ümber suure varba. Vaata, kuidas sa saad. Oluline lükata puuse ette poole, viia vasakud tõlga taha poole. Leebem variant, kellel on maja, hoia käsi puusas. Ja nüüd vii pilka üles lakka. Et sa peaksid tundma venitust oma vasakus küljes. Nii pea, kui see puus taha ära vajub õlgete, siis sa ei tunne siin midagi. Oluline tunda siin venitust. Nüüd märka seda, et see parem jalg ei ole põlvest lukus, vaid ta on natukene pehme, et sa ei lukusta liigest. Hoia. Võib-olla sa oled, see kõik on okei. Oluline tunda seda külje venitust. Selline tunne, nagu su tuhar, õlad ja pea on vastu seina. Välja hingates vaata alla. Hinga sisse, tule üles, pööra varbad otse. Ja nüüd välja hingates pööra vasaku jala varbad ette. Hinga sisse, pikene vasakus käest ette kehast. Välja hingates jälle kas säärele, jalalabale, lukk ümber suure varba, nii nagu sina saad. Lükka puusa ette poole, vii seda parema tõlge taha poole pilk üles. Kellel vaja, käsi puusas, leebem. Ja nüüd tunneta seda venitust oma siin paremas küljes. Märka siit vasakud külgega kokku ei suru, vaid siin on ka ruumi. Kui käsi on üleval, pilk sinna üles pöida peale, muidu on lihtsalt pilk üles lae poole. Jälle see tunne nagu tuhar, õlad pea on vastu seina. Välja hingame seal, vaata alla. Hinga sisse, tule keskele, pööra otseks varbad. Nüüd võtta see hark laiemaks. Varbad suunaga otse või isegi krammikene sisse poole. Sa hoiad sellega oma vane jala kõõlust. Ta pane käed puus ja hinga sisse üks kõõlutus, nii et sa tunned, et riid tõuseb, kõht on tugev. Välja hingates tule sirge seljaga ette alla, lase lõpus kael vabaks. Nüüd toeta käed õlgad alla, nii et üks on ühe õlal, teine on teise. Kui sa saad varbad ja sõrmed ühe joone, kui ei saa on nii nagu on, hinga sisse siruta selg. Välja hingates tõmba see pea siia põranda poole. Nüüd liigun natukene keharaskusega ette poole. Kui on vaja, võid alati kõverdada jalgu põlvest, kui sa tunned, et väga kuidagi kisub. See on väga mõnus sisereitele, tagareitele ja venitus ka su seljas, kuna see siin ai mõnusad rippud. Ja kellel on pea juba maas, siis see võtab seda harki natukene kitsamaks. Küll on nukid vaatavad taha,
sinne poole, kuhu sa ise vaatad. Hinga sisse, siruta selg. Väl hingates püsi. Sisse hingates pane käed puuse, tule üles. Välja hingates astu ette kokku. Ja nüüd ole hea. Tule mati peale. Ja teeme ühe kõhu. Ühe seljaharjutuse veel. Tule võtta paadiasend. See on traditsiooniline paadiasend. Joogas, kus sa oled taha kallutatud, selg on sirge. Kellel on vaja, võid võtta reie tagant kinni. Need säärad võivad olla paralleelselt põrandaga. Kelle jaoks on see natukene lihtne, et sa tunned, et noh, tahaks midagi enamat. Sa võid jalad sirutada üles. Meil on korralikult kõht aktiveeritud reie pealsed. Õlad on taga. Leebem variant, sa tead, sa võid alati hoida leebemat. Ja nüüd välja hingates. Võtta põlvedest kinni, lase ennast selja peale, toeta jalad. Me teeme sillaasendi, ehk taha painatuse. Ja me teeme täna pool silla. Kui sa ulatad, võtta pahkluust kinni. Varbad vaatavad otse, et ei ole välja pööratud. Ja nüüd, kui sa ei ulata pahkluust, siis jäävad käed siia keha lähedale. Hinga sisse, tõsta puus, selg, üles. Ja nüüd säti neid õlgasid hästi kokku, nii palju kui sa saad. Võibolla, kui sa ei ulatanud pahkluust, võib panna käed sõrmse jongusse. Mõnedel see ei õnnestu, siis jäävad käed matti. Ja nüüd märka seda, et tuhar on aktiveeritud. Need puusaluud liiguvad üles lakke, su rind liigub üles lakke. Märka siin hingamist. Kael on mõnusalt pikk. Ja sa tunned siin kerget sellist alaseljas survet. See ongi taha painatus ja see survestab seda nimme piirkonda. Välja hingates tule vaikselt alla. Selg matile, võta põlved rinnale ja nüüd kiiguta ennast siin selja peale. Kiigutad natukene, et saad oma selja mõnusalt läbi masseerida. Ole hea, tule tõmba ennast istuma. Too jalad ette. Nüüd astu need istmiku luudega natukene taha poole. See muudab kergelt seda vaagna nurka. Võib-olla on jalad kõverdatud, see on okei. Nii kaugelt kui sina ulatud kinni võtta, hinga sisse, siruta selg. Ja välja hingates ette painatusse alla. Ja märka, et õlad ei ole kõrvade juures, vaid lükka õlgasid kaugele pikene seljast. Ja kellel on nüüd jalas kõverdatud? Võib-olla sul on nii, see on okei, et sa ei lähe veel sirgeks, sest see reie taga osa võib kinni. Siis märka seda, et sa lihtsalt ei vaju siia peale, et sa tõmbad oma selgaga pikemaks. Sisse hingamise ajal siruta selg. Hingates ole hea, tule rullides kumera sellega, nii et sa lähed rullides. Selili. Ta käed õlgade kõrgusele. Me teeme viimase venituse, siis on juba lõpulõdastus. See tund, pool tundi läheb väga kiiresti. Tõmba põlved rinna suunas. Nüüd lase jalgade vajuda paremale poole. Nii et su ülakeha jääb otse, et sa ülakehast kaasa ei liigu. Ja nüüd, kui sa tahad, võid panna parema käe oma siia reiele ja natukene näidata sind, et suruda seda reit rohkem põrandale. Mõnedele meeldib sirutada peal ole peal. Nüüd sa võid pöörata pea suunaga vasakule. Siin on selline lüli sambale hästi mõnus rotatsioon ehk pööre. Nii kaela osas, kui ka kui sa võtad siit rinna lülidest alla välja, siis selle pöörde su rinna nii-öelda lülisammas, sealt kaelast allpool teevad viimased 12 ja 11 rinnalüli, ehk viimased kaks rinnalüli. Vaistab nagu pööraks nimme osast, aga tegelikult tuleb see lülisambas sealt viimastest rinnalülidest. Need ole hea vabastada jalad keskele, lase viined jalad nüüd vasakule poole, märka jälle tõlast kaasa ei lähe, kui on vaja panna midagi jalgade alla. Okei. Ja nüüd võta vasak käsi. Natukene aitu, kui sa tahad. Nüüd pööra pea suunal paremal.
Taad sirutas peal olev jalg, alaseljale üli mõnus äratus. Venitus sinna alaselja piirkonna. Üks hingamine veel. Need tojaad keskel asendisse. Natukene veel rullisin selja peal, kui sa tahad, võid teha põlvedega ringe. See on nii nagu sa tunned, et sul on praegu vaja. Võibolla teed siit nii-öelda lahku ja kokku põlvedega. Proovi. Alati katseta, et sa tunned, et kuidas on hea sinu jaoks. Need ole hea. Kas jalad sirgelt maha? Me teeme väikse lõpulõdestuse, aga see on üks oluline osa tunnist, et sa võtad korraks ennast täiesti relaksi. Jalad vabalt. Selline matilaiune hark. Vaata, kuidas sul sobib. Mõnede jaoks on see alaseljale liiga koorma. Võid võtta sellise matilaiuse hargi, tallad maas, lasta põlvedel kokku vajada. Need käed kehas natuke eemal peab, saad suunaga üles, nii et sa tunned, et õlad on ka mõnuselt vabad. Sule oma silmad. Ja nüüd ei ole enam vaja hingamist kontrollida. Lihtsalt oled. Naudid seda vaba olemist. See selline tunne nagu su keha uinuks. Aga su meel ja siuke tähelepanu jäävad erksaks. Ja hakka nüüd vaikselt varbelt sõrmi liigutama. Siruta ennast. Võta põlvedel rinnale, kiiguta selja peale. Pööra ennast külje peale. Kuna see jätkavad istuma. Võta enda jaoks selline lihtne poomus. Kas see on rätsep, kas see on pool lootus, kas see on täis lootus, nii nagu sinu jalad lubavad. Toeta käed põlvedele, siruta selge. Tõmba ennast kuklast ka pikemaks. Märka seda, et sa oled mõnusalt pikk. Ja nüüd hinga sisse, too käed pea kohale kokku. Väl hingates südame juurde. Namaste. Tänan teid kõiki. Ma loodan, et see oli alustajatele selline paras algus. See oli nii-öelda selline jooga väike nuusutamine alles, sest siin on väga-väga palju seda kõike. Nii et vaatame. Sa võid seda korrata, sa võid seda harjutada. Kui sa tahad hakata päikse tervitusi tegema, sa võid seda teha hommikuti. Ja kui sa mõtled, et kui palju seda teha, siis sa võid teha 7. päevast ehk nädalas nii-öelda 6 päeva ja 1 päeva puhkuseks. Võib-olla sa tunned, et see on liiga palju, siis üle päeva. Vaata, kuidas sul tunne on. Aga see paneb su keha mõnuselt liikuma, toimima hommikul, äratab sind üles, toniseerib, aktiveerib ja mõnus päev alustada. Nii et võtke üks mõnus tervislik hommikusöök ja nautige seda kevadist päikest ja soojust. Näeme juba. Ну, эти дальние.